Pernah nggak kamu mikir, gimana caranya hewan ini bisa hidup di panas 50 derajat tanpa minum berhari-hari? Inilah unta, si raja gurun. Dikenal sebagai kapal padang pasir karena bisa jalan ratusan kilometer tanpa minum air. Punuknya itu bukan air, tapi lemak. Dari lemak itulah tubuh unta dapat energi buat bertahan hidup. Pas akhirnya ketemu air, unta bisa minum sampai 150 liter sekali minum. Gila nggak tuh? Unta ngajarin kita satu hal. Kadang, yang kuat bukan yang paling cepat, tapi yang paling sabar dan tahan di tengah panasnya kehidupan. Anjay. Menyalu untuk tekor.